se gox daaih yiem ga'biauv gengh haiz nzauh cungv aqv. Naaiv oix mingh haaix yaac haiz mingh mv duqv, yaac oix zoux nyungc yaac zoux mv duqv, oix zoux nyungc buonv-zeic yaac zoux mv cuotv aqv. Hnamv daaih oix zoux haaix nyungc mbuo nyei hnyouv hnamv hnangv, mbuo zaux yaac zoux mv duqv aqv. Mbuo yaac maiv qaqv aqv. Jiex zaangv yietv buangv liuz mingh wuov douc mv maaih mbuo nyei lungh ndiev aqv. Yiem wuov hnoi se funx wuov hnoi, nyanc wuov hnoi hnangv. Ih hnoi njang se hiuv duqv, ih hnoi njang hitv hmuangx se hiuv duqv, taux njang hnoi lungh njang se daaih hiuv duqv hnangv naaic hnangv, maiv maaih mbuo nyei lungh ndiev loh, haiz nzauh haic oc. Mienh muoz-doic aac, mbuo haiz hnangv haaix nor, gox daaih haiz hnangv haaix nor, haiz nzauh nyei fai mv nzauh? Maaih yie ganh nor daaih haiz hnyouv nzauh nyei oc. Haiz jangx zuqc mbuo yiem jienv se daaih gorngv yietc dauh mienh mbienx doic nor oc. Liuz dangh mbuo yietv mv maaih qiex nyei ziangh hoc liuz, mienh gorngv guaengx jienv ndau njongh gorn naaiv benx janx-daic nyei hnangv nor naaic. Gengh haiz youx cungv aqv, jangx taux norm dorngx naaic. Haaix dauh cuotv seix hiuv duqv mbuo cuotv seix nyei hnoi mi'aqv, hiuv duqv mbuo nyei cuotv seix nyei ziangh hoc mi'aqv. Dangh mbuo nzuonx seix ziangh hoc naaic mbuo yaac maiv hiuv duqv haaix norm ziangh hoc nzuonx seix yaac maiv hiuv, dongh haaix hnoi yaac maiv hiuv, dongh haaix hnyangx yaac maiv hiuv. Daaih la'guaih yiem hnangv loh, naaiv gox deix mienh gox mongh longh juv gox ndaauv ndongh nor wuov, mienh gox yangh ngorc juv gox ndaauv nzormc maaih dongh naaiv loh, mv hiuv haaix nyungc oc. Gengh se haiz mongh mongh longh nyei yiem hnangv, gengh hngongx haic oc. Mienh gorngv oix ki aeqv, ki 60 ong, mv dungx ki nqorngv-hnyong. Za'gengh zeiz haic oc. Mienh muoz aac, mbuo dauh dauh hnamv gaax gengh zeiz haic oc. Lunx nyei ziangh hoc mbuo yaac za'gengh maaih qaqv nyei. Mbuo zoux duqv gong mbu'ziex, mbuo yiem ndeic zoux liuz mbuo kouv, haiz kouv haic nor, mv baac mbuo nzuonx taux biauv zorqv sin nzaaux nzengc liuz mbuo youh ndau yaac haiz longx mi'aqv, yaac haiz daaih mv kouv aqv. Mv hnangv ih zanc nor, ih zanc nor mbuo gox daaih mingh haaix ndau, taux biauv daaih zungv bueix mv haih njormh, mbuo zaux hluiz lungz hlam nyei. Mbuo nzunc mv zeiz hnangv mbuo lunx nyei ziangh hoc wuov, mbuo mingh kouv nzuonx daaih bueix duqv njormh oc. Dongh lunx nyei mienh, buatc gox nyei mienh yaac mv dungx mangc piex. Mbuo yaac haih, haaix dauh cuotv seix daaih yaac haih gox nyei. Liuz yaac dongh wuov zoux wuov lunx nyei mienh yaac mv dungx mangc dongh wuov gox nyei mienh mv jiex oc. Haaix dauh yaac haih gox. Haaix dauh duqv zoux jien zoux zeqv naaic mv maaih maengc ziu, mv haih duqv zoux. Zoux die zoux maac aeqv, mbu'ziex dauh yaac daaih duqv zoux nyei. Yiem naaiv lungh ndiev naaiv zoux ong zoux gux dauh dauh duqv zoux, dauh dauh duqv hiuv nyei. Maaih deix hlo daaih, cuotv seix hlo daaih, domh mienh dorh mbuo hlo daaih, maaih domh mienh nzie jienv, mbuo yaac mv haiz nzauh nyungc, mv hiuv duqv nzauh nyungc. O, mbuo gox daaih, mbuo hlo daaih mbuo ganh dorng jaa nyei ziangh hoc gengh haiz nzauh haic maa mbuo oix maengc mv ziu, maengc mv ziu benx fu'jueiv mienh nor, mbuo ndongc haaix zoux, ndongc haaix kouv, meih zoux duqv camv, meih maaic duqv zoqc, jaax-zinh mv tengx mbuo. Gorngv mbuo maaih maengc ziu zinh nyaanh nor, meih haiz ih hnyangx duqv zoqc nyei, mv baac jaax-zinh longx nyei, meih aengx zoux gauh camv, gauh jangv. Zoux gauh jangv daaih, nzunc hnoi meih siou daaih duqv camv nyei, nzunc jaax-zinh ndortv, meih maaic daaih mv duqv camv. Hnangv nor, mbuo mienh se zaangc aqv, gengh yiem norm maengc hnangv. Mbuo yaac mv dungx gorngv oix zuqc ki mienh, dongh maaih mbienc kuh yiem wuov deix yaac mv dungx ki mienh, jomc mienh. Naaic ninh mbuo ganh nyei maengc yaac mv ziu, maaih ninh mbuo mv baac zoux duqv kouv gau yaac hnangv yie gorngv nor, wuov mbuo nyei maengc mv ziu naaic, mbuo zoux ndongc haaix kouv yaac maiv jaax-zinh, mbuo maaic mv duqv camv hnangv nor. Gorngv mbuo maaih maengc zornc zinh nyaanh nyei, mbuo mv zuqc zoux ndongc haaix jangv, ninh yaac longx nyei, yaac maaic duqv jaax-zinh nyei, yaac za'gengh zoux duqv benx mienh nyei orqc, yiem lungh ndiev naaiv. Mbuo maaih deix dorng jaa daaih ninh mv maaih fu'jueiv. Loz-hnoi mienh mv maaih fu'jueiv, oix zuqc bun nqox longc auv-dorn. Hnangv nor oc, mbuo nqox mv gaengh longc auv-dorn, mbuo se gorngv zuqc mingh lorz ndie-miev hopv, lorz ndie-miev zouv jai nyanc. Liuz nzunc hnoi mbuo aengx lorz ndie-miev hopv, aengx lorz mienh nyutv wuom bun mbuo nzaaux sin, yaac mv haih maaih nor, oix zuqc bun nqox longc auv-dorn aqv oc. Gengh se loz-hnoi mienh naaic, m'sieqv mienh gengh zoux faix haic, gengh maiv maaih leiz aqv. Mv hnangv ih jaax lungh ndiev naaiv oc, m'jangc m'sieqv fih hnangv nyei oc, leiz naaic. Cor fai ziu naaiv yaac mv bei nyei nzaic oc, yaac mv hiuv loz dorh nzauh haaix loz heuc. Nzenc zoih nyangc sienx naaiv yaac mv hiuv yie oc, maaih yiem loz mouc naaic taam yaac mv hiuv oc zoux. Se jiem weic zeiz ganh zoux ong nyei guv loz, ziex yangh loz nzaic naaic zingh kuonx liuz oc, fiem oc. Baac zuqc weic zoux ong naaiv zoux guv naaic mienh tim nyei ndiev oc, zoux loz-hungh zoux zeiv oc, morc maengx oc, ziouc zoux diex weic zoux maaz naaiv nyienv nyanc zoux oc, nyienv oc, nyienv duqv hiuv loz kouv siemx oc, zingh oc. Yaac mv hiuv orn jaa horc yangh fiou zornc loz zinh saeng-eix maengx ganh oc, ziouc maaih maengx weic zornc zinh naaiv yaac mv dorh yie oc, maengx loz wuangv oc, henv fiou duqv loz dorh. Weic nyienx weic se zaangc naaiv yaac mv ginv nyei maengx oc, diemv kiev loz ziux naaic zinh hungh meix oc, jangx oc. Diemv dangh weic naaiv ziux naaiv sin leiz jauv nyanc fun yaac mv cingx maengx fun oc, cingx oc. Weic nyanc weic torv saeng naaiv yaac mv win nyei haic oc, maaih yiemc zeiv kuv mienh kuv fangx oc, zoih loz. Maaih yiem weic torv zuqc naaiv ciouv fangx nyei zoih oc, zeiz oc, ganh torqv duqv loh, zueiz ganh loh, heuc yaac mv baih nyei, oix hnangv mienh dorh yangh oix, maaih yiem loh cong-mengh mangc zeiv oc.